Huriani tuhata di namarpungu hita di hari pesta Natalom marlas niroha imadinalaho makkamolatehon balgani asini rohani debatatu hita marhite namarsuru anak nagabejolma natubu di Bethlehem di bagasan lasni roha lausongonima hupasahatami tuhamu saluhutna selamat hari Natal madihamu saluhutna atong di bagasan uduk dohot serep niroha tapahibul marohat tamarsaor dohot tuhatai imanaung ropa luahok kita marede mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Dungi gabe daging mahatay, jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huidahami mahasangapon na songon hasangapon ni anak sasada nasian amai. Gok asini roha dohot hatuaon. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Madok mauliate dohami tuho, ala ni godang ni asi do tolong ni roham dihami. Ai di basa-basahon hodo anakmu nasasada itu hami na di pardangolanon. Asa malua hami marhite-hite ibana sia dosa, dohot sian hamatean saleleng ni lelengna. Hupangi dohami tuho, sai sodangi marohanami na holomi, marhite-hite todi parbadiai. Akup nii sai parrohai mahami. Asa hubotohami madok mauliate tuho. Asa tarapul situ tu rohanami dihagogotan.
dohot di pangujunan, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita. Tatangihon mapatik ni debata, imana tersurat di sada Yohanes 4 ayat 7. Hamu kahaholongan, masih haholongan mahita. Ai siya debatado haholongoni, jala ganup na marholong ni roha, imanaung tubuh siya debata, jala ditadado debata, ido sahatna. Atong rap mangidogogo mahita tutuhan debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata say pargogoy mahami mangulahon nahobar tu patik mi. Amen. Maredehita. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Hodo na patupahon hasesaan ni dosa di hami halak na dangolon, marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham di hami, akan na mangarsakon dosa nami. Say sahapi matu bagasan rohanami hasesaan ni dosa nami i. Lehon matu hami todim na badiay,
asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alaya sahot rohanami marhapor siaon. Laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho. Gabe pelean na mangolu jalan abadia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringo tuha sesaan ni dosa. Songonodo pakaholongi ni debata di portibion. Polado anak na nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hangoluan na saleleng nileleng na di ibana. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amen. Marede mahita. Hatani debata turpuk epistel di pesta Natal na parjolo sadarion imanatar surat di Sakaria sia ayat sia 1 ayat 10. Maria ia situtu maho ale boru Sion marolopolop maho ale boru Jerusalem idama naroma rajam tumopotho partigor ibana jala si parmonang naserep dorohana jala marsihudul di halode dohot di anak ni halode inaina. Dungi barita honon nama hadameon tuaka bangso parbegu jala masuk tu gonggomanna sian laut tu laut
Jalasian batang aek euprat sahat rodi aka ujung ni tanoon. Ima sahatna. Martua do akan natumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amen. Marede mahita. Tahati dakon maha porsiautai, songon nahinati dakon ni dongata saha porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, na tumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sian todi parbadia adorang sohabubuhan. Ido tuhata natumaon na bernit di panghuman ni silatus. Namate tarpajal do ibana di hao pinarsilang. Na tua tubano torudung ditanom. Namulak mangolu diari patoluhon. Nama naik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jahoba. Amanai pargogo na sohatu dosani disi maibana pai mamulak sogo tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditodi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan halak Kristen akan nabadia dohot dihasesaan ni dosa dohot dihataina madok. Mulak mangolu dosogot daging ni halak naumate, dohot dihangoluan na sorasuda. Amen. Tatangihon ma buah-buah menang sunggul-sunggul di pesta Natal Naparjolo di Partikianon. Naparjolo dung sipul ibadah tanon patu pautama ulaon nabadia. Napaduahon marsogot di hari Jumat tanggal 26 Desember patu pauta dope ima pesta Natal napaduahon laos di patu pado padidion nabadia
dungi laos dipatu pado pasahaton bakti Natal tu sude janda dohot duda songoni dohot na yatim piatu masuk pukul sia manugot ria mahita madohoti di pesta paduahon diari marsugut mau lihat ma marede hita laos tapasahat ma peliata. Tuhan
debata na sumurung sian saluhut naroha imana mangaramo ti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Di hamu amanami inanami hahanggi pinaribot tajakon ma hatani debata silua na pinasahat na tuhita di bagasan partikian parminggot ta sadarion di pesta Natal na parjolo imana tarenet sian Lukas bidudua ayat sadaro dipitu songonon madidok disi dungi Roma ujui paretas sian Kesar Agustus ikon suratan na sajolma di gonggomanna pamilangan parjolo mai uju digonggomi si Kirenius tano Syria. Jadi borhat ma sasude asa disurati ganup tubonani pinasana. Borhat manang si Joseph nasian Galilea sian Nasaret nakok tuluat Judea. Tuhutani si Daud na margoar Bethlehem. Halasian peparan jala margani si Daud ibana. Pasurato dirina rabdohot si Maria orwanai naung gabe-gabean. Jadi dina disi nasida gokma ari hanguluanna. Ditubuhon ma anak buha bajuna di borhos ma di peyakom ma tubagasan panggagatan. Halaswadong inganan na asing di parmianan nasida ima sahatna. Boydo hita mengatur penampilatta di gijang tumibbo alayunang gabe dohot padohata dohot pakatayota di gijang memang amang dohot tamu inang bakona doi. Sudedo jolma naik sumurung siadonganna. Iban na adong upasani halak batak namadok sibora guk-guk dul-dul otik. Mamora mahita saluhutna alay sumurung mahosaotik. Lapatan namang dohot tamu inang sudedo jolmaon naing nomor sada. Dangadong uloon naing nomor dua. Jala memang sipata tusido tujuatta. Tusido nang akka cita-citatta. Amanami dohot inanami na hinaholongan buasa di Bethlehem Yesus tubuh. Molo marhitiak kana boy jahaon adong beberapa alasan. Na parjolo amang dohot tamu inang marhite hatani debata na niwarihonna pesan terlebih dahulu yang disampaikan oleh Allah itu bisa kita baca di kitab Perjanjian Lama di Mika 5 ayat 2. Di sita kas doidok ikon di huta Bethlehem tubuh sipaluai. Napadua ho namang dohot tamu inang Bethlehemi ima pusat pemeliharaan domba yang biasanya dipersembahkan ke bait suci.
Jeharwa di hati hai, adong do sada inganan, adong sada luat. Manang boy dohonon, dominan di si akadorbia si pelehonon. Tu bagas joro, di situ dia pelihara dengan baik. Ima huta namargoar Betlehem. Napatuluho namang doho tamuinang sian Betlehem do berasal natoras ni Yesus. Ima si Yusuf. Berarti nama ngaratto do imana tu dia. Tu Nazaret. Jala sialani ido amang do hotamu inang ubben nagabe mula kimana tu Bethlehem. Jala marhadomuan mai tu sensus. Menyangkut soal perhitungan populasi. Nah berhubungan tu pembayaran pajak. Nah tinotuhon ni si Kerenius. Bethlehem lapatanna kota roti. Roti Bethlehem. Iban na dong roti Bethlehem. Jala disingkat may Robert. Namangihu tamang doho tamoinang boasa ikon di Palungan. Palungan itu berasal dari kata Latin yaitu adalah manducair yang artinya adalah makanan. Palungan itu juga Bapak Ibu Saudara-saudara melambangkan Yesus sebagai roti surga. Manang amang doho tamuinang molo palungan ni nagabe inganan ni narikot di sipanganon ni akadorbia. Tetapi bagi tradisi orang Yahudi itu juga bagian daripada pengertian makanan jiwa. Namangihu tamang doho tamuinang palungan itu bukan hanya sekedar tempat makanan, maaf, binatang atau hewan. Hal ternyata palungan itu juga adalah merupakan altar. Nyon. Jadi ingana perjami tahunon. Ternyata itu juga adalah identik dengan palungan. Amang dohot tamuinang boasa ikut tubuh di Bethlehem, jala boasa ikut di Borgos do. Yahua di tenak kiring. Yahua do. Seburu-buru iba denang dang pinoto madoki. Di Borgos. Tu Panggagatan. Kenapa Yesus itu tidak lahir di Yerusalem? Kota yang begitu indah. Kota yang begitu ramai. Tetapi memilih kota Bethlehem dan menjadi tempat Yesus itu terbaring adalah
palungan. Itu. Dak kuotong na cocok mang na palungan on. Dok kuberek poso-poso di. Gak tahu. Cuman katanya palungan itu terbuat dari batu. Palungan itu juga terbuat dari besi, ada. Palungan itu juga terbuat dari logam. Jadi di hamuamang dohot tamuinang dak songo palaka. Sotung diri puhamuru pani songo palaka satabi palakane pinahal lobu na dihutai dak songo ni. Jala memang pas do ukuran ni hiragabe inganan ni sada poso-poso. Dan maaf, itu sepertinya pengganti daripada pembungkus dirinya atas rahim itu. Dan itu hangat. Saya hirana berbaju panas do, ise. Poso-posoi. Nak peadong disi ruput. Si panganon ni aha. Si panganon ni dorbiai. Amang dohot tamu inang. Sudai sebenarnya adalah cara Tuhan untuk membuka akses. Ido-ido ibana hatorangani. Jadi ketika Allah memilih atau ketika Yesus lahir di Bethlehem dan dia diletakkan di palungan itu adalah sebenarnya cara Allah untuk membuka akses kepada siapa? Kepada orang-orang yang marginal. Kepada orang-orang yang tidak pernah diperhitungkan. Kepada orang-orang yang tidak pernah didengarkan. Kepada orang-orang yang disingkirkan. Dalam proses keberlangsungan kehidupan kemasyarakatan, kehidupan sosial. Halania mang dohot tamu inang iban dahudok nak kining. Bisakah kita membuka akses dengan merendahkan diri? Tak pola bohai. Na adongi di ho silahkan. Tiok may nay hoi. Molo adong ngartam noaeng, nggak apa-apa. Syukurin itu, nikmatin itu. Tapi kau harus tetap membuka akses. Kepada siapa? Kepada orang lain. Dan jangan jadi tumbuhkan pribadi tersendiri atas engkau sehingga engkau menjadi eksklusif dalam kehidupan ini. Jadi saya dan neta buat siap pesta Natalon di pesta Natal na Parjoloon, Bethlehem dan palungan itu adalah mengajak semua orang yang menerima Kristus itu sebagai keselamatan bagi dirinya supaya dia membuka akses bagaimanapun situasi dan keadaan hidupnya. Supaya engkau pada hari ini pulang dari tempat ini buka akses. Kepada siapa? Kepada orang lain. Hasaunang makilala ho, saya hirana hola salak muna mangulu di Portibio. Tetapi kita adalah hidup secara bersama-sama. Napadua ho namang dohot tamu inang tuhatai rade maninggalhon hasangaponna rotu dirita rade ibana gabelea hita gabe marsangap ibana marlea hinorhonni haleautai. Dia manami doho ina nami na hinaholongan berbicara tentang Natal adalah berbicara tentang kemampuan mengubah diri kita supaya kita senantiasa merendahkan hati, merendahkan diri, bukan rendah diri. Martoruk niroha dinalaho mangadopi nguluon tujolo. Dijolo ni debata nang dijolo ni donga jolma supaya kita mampu melatih diri kita supaya kita merendahkan hati kita masing-masing. Ternyata sian Nazaret tu Bethlehem
Iboto hamur sadia dauna 145 kilometer. Jala molo di dalani on boy maninna sahat roditu opat tu pitu jom. Bukan 4 hingga 7 hari. Maaf. Itu. Ayang go pitu jom do. Sano tu teladan de ya te. Itu. Ale 145 kilometer. Molo sanotu siater, kalau saya tidak salah itu hanya 109 kilometer. Berarti memungkinkan doon sahat tu parapat. Bodo amang dohot tamu inang dibayak kok kamu. Si Maria dohot amatai mardalan lelengna pituari dalam kondisi bagaimana? Dalam kondisi main drum band. Amang dohot tamu inang luar biasa do. Molo songonau rupani. Molo tapai hutihut jamita nabodari. Hobartu barita nasahat tu nasida. Holanipe satikosna nunga tung matseboban naborat. Dia dopan di keluarga. Alaikum merdalam manasida kurang lebih 70 sampai 90 mil atau 145 kilometer perjalanan 4 hingga 7 hari. Martaun udan, martaun opun, martaun lasniari, jala sahat musia di Bethlehem, hinorhon ni hinagodang ni Zolma, rotu hutai, hobartu pareta, sian Kaisar Agustus, asa mulak tubona ni pinasanabe, dinalaho, patupahon sensus, na berhubungan tuaha, tu pajak. Bodoh hitamang dohot tamu inang berkorban sedikit uang, waktu, pikiran, harga diri supaya Kristus yang lahir ini bisa lebih dikenal banyak orang. Ayanggo Kristus nggak dihita dang lari besak kita ini. Halai bodoh amang dohot tamu inang jala dohonokku tu hita disido situhuni Natali. Bagaimana kita bisa merendahkan diri kita di hadapan Tuhan? Ngunak saya teripu hita parbanua gijang, HP parbanua toru pehita dak sanggup. Lalu bagaimana kita bisa berkorban supaya Kristus itu, keselamatan itu lebih dikenal orang banyak? Dan kemudian bagaimanakah kita bisa membuka akses kepada banyak orang dan kita menjadi sahabat banyak orang, bukan hanya kelas-kelas tertentu yang menjadi teman atau sahabat kita, tapi justru orang-orang yang tidak pernah diperhitungkan, kita juga harus membuka akses. Jadi orang Kristen itu janganlah sekali-sekali terlalu eksklusif, tapi kita baiklah menjadi orang yang percaya dan menampilkan diri kita inklusif. Udok nak kining dak sudah to mamora. Alai mar pangalaho inklusif. Alai hurang do dengganna mamora ho. Alai pangalahom satabi eksklusif. Daktar todong ni manang naise. Itu juga kurang baik. Nah mangikut amang dohot tamu inang bagaimana kita sederhana. Hidup sederhana. Palungan itu, Bethlehem itu juga merupakan lambang dari kesederhanaan dari orang Kristen yang menerima Kristus itu sebagai keselamatan bagi dirinya.
na parpudi nak pola bagajang gejakku engai tu jabu neng rohamu apalagi moloro pangarat tokan somalna molo songonon utabu di kauta kan rata-rata no aingon jagal lo ikan na jabu dangadongon na ikan asin bohabe pogos na rata-rata ini semua perbaikan gizi ini. Iban na huberek song naminar hamu sude. Beda do pardo paham munok huberek siya narimingui. Ayang ko narimingui lepedo sude. Sera na orang gizi. Ang gonway kubereng wah. Apalagi romu se anak siap kangani siapa buah. Romu se anak si P2 siap Badung. Romu se anak si Patului siap dia. Sian Uruguay. Ay naik dotok standing kan? Ay molo mula geleng ni ba? Bah. Songon nanakot dotok ngahani ba? Apalagi molo mar mobil buse. Kan itu naik, dak pola persoalan ni di kredit peta ora pola masalah. Tapi itulah hidup. Iya. Amang dohot tamu inang. Dapar pudi na lau si pasahaton khobar tutur pukon. Memang dang boy terdodo boha carani Tuhani mangula. Ternyata ketika saya mempersiapkan khotbah ini ada sesuatu yang sangat menggelitik yang membuat saya itu menjadi terenyuh. Saya cari itu kenapa kelahiran Yesus ini berhubungan dengan sensus. Yang pertama saya cari Bethlehem, yang kedua saya cari Palungan. Lalu yang terakhir saya cari apa hubungan sensus dengan Yesus. Kenapa harus pada waktu masa sensus kemudian Yesus itu lahir. Ternyata amang doho tamuinang sudedo hape dang boy likang sian parnidaan di debata. Jadi hita songo kalak Kristen iko persea do hita bohape panggurdak ni situasi politik. Bohape panggurdak ni situasi pemerintahan dohot kepentingan na hopartusi. Kita harus yakin bahwa Tuhan juga bekerja di sana. Bahwa Tuhan juga menjadi Tuhan yang kita yakini memata-matai semuanya dan Dia melindungi kita dengan sempurna. Di doiba namang dohot tamu inang dang disadari pemerintah kekaisaran Romawion na dohot na sida pasauton. Aha nauk sinakapan di debata dimulanai marhite panurirang nauk pinasahat nai di bagasan hatana. Jadi ternyata haportibionoppe boido dipakai debata. Naso disadari akan terlibat di hagogoon na marsiadu di bagasan haportibioni. Lapasauton sakap dohot lomoni rohani debata. Dangadong dugaan ni si Yusuf dohot si Maria. Naikomulak na sida tu Bethlehem. Sugari dang masa sensus kemungkinan mereka tidak balik. Andaikan mungkin tidak ada perintah dari kaisar yang memerintahkan pada waktu itu semua penduduk Bethlehem harus kembali ke Bethlehem. Dan itu adalah sebenarnya proses dalam pendataan yang berhubungan dengan populasi atau masyarakat yang berasal dari Bethlehem itu sendiri. Jala itu nama bain nasida dan saya hirani hatani debata. Apa nungga diwariho debata ikut di Bethlehem di mana tubuh. Kan itu. Kalau kita lihat dari perjalanan ini, dang hatani debata nama bayi si Yusuf doho si Maria mulak. Alayah do, paretta. Paretta haportibion. Paretta nise, paretta ni raja. Paretta nise, paretta ni penguasa. Paretta nise, paretta ni panggongome. Jadi itu diterangkan dia, kita harus melihat bagaimana Allah itu bekerja. Jale kopos dorohatta digonggom do kita.
diramoti dohita. Tuk petaida sahirana somardikan. Natarajumi panggonggomi dopak kita. Tapi Tuhan punya cara untuk melindungi kita. Tapi Tuhan punya cara untuk mewujudkan janjinya kepada kita. Tapi Tuhan punya cara untuk menyelesaikan segala persoalan yang terjadi di dalam keberlangsungan hidup kita masing-masing. Atau ngamang dohot tamu inang kauduti ma pardalanan ning ulut taon. Porsea mahita didongani tu hatta dohita. Molo didok Immanuel dongatta madebata, dia hadir. Dalam segala persoalan hidupmu, engkau harus yakin. Dan perlu saya ketahui, setuju atau tidak setuju engkau, dia campur tangan terhadap persoalan hidupmu, dia enggak persoalan itu. Yang kedua, sering kita mengatakan seperti ini, biarlah dulu saya tata kehidupan saya, supaya Tuhan hadir di tengah-tengah kehidupan saya. Atau biarlah dulu saya tata kehidupan saya, supaya saya datang kepada Tuhan. Persoalan khotbah tadi malam, bukan itu persoalan sama Tuhan. Apakah hidupmu telah engkau tata atau tidak, itu enggak urusan saya. Tapi saya punya rencana atas dirimu. Kita harus yakin. Tardomobia ke generasi muda di son yang sedang meniti karir, sedang meniti masa depan, baik yang tinggal bersama dengan orang tua maupun yang berada di kampung halaman orang lain. Engkau harus yakin Tuhan meniti masa depanmu, jauh dari perhitunganmu, jauh dari perkalianmu, jauh dari rancanganmu. Rancangan Yusuf dengan Maria itu sepertinya gagal, tapi lihat, jauh melebihi rancangan yang dirancang oleh siapa? Yang dirancang oleh Yusuf bersama dengan siapa? Bersama dengan Maria. Dirancang oleh Tuhan dan berlangsung atas mereka. Kemudian Bapak Ibu Saudara-saudara, kepatuhan itu penting. Kepatuhan itu mengubah segalanya. Kepatuhan yang dilakukan oleh Yusuf itu mengubah pola hidupnya, mengubah hidupnya, dan mengubah cara pandangnya tentang hidup, dan mengubah segala sesuatu apa yang dicita-citakan dalam kehidupan ini. Semalam saya mengatakan jangan tunggu mujizat dulu. Kita sering seperti itu. Tuhan lakukan dulu sesuatu terhadap diriku, maka aku menumbuhkan kepatuhan di dalam diriku. Jangan tunggu seperti itu. Mulai dari sekarang bangun kepatuhan itu. Maka Tuhan akan mengubah hidupmu. Dunia mang dohot tamu inang marsigatung mahita totok tu debata. Dengar-dengaran. Seperti Yusuf sampai tertidur. Mungkin kita akan mengalami persoalan di tahun 2026 mendatang. Dengan kelelahan yang sangat luar biasa. Sampai membuat kita tertidur. Tapi ketika engkau tertidur. Dan ketiduranmu diberangkatkan oleh ketidaktahuanmu tentang perkara yang sedang kau alami dalam hidup ini, biar Tuhan akan membisikkan sesuatu kepadamu. Hai Yusuf, ambillah, jadikan dia menjadi istrimu, maka engkau akan menjalani karya yang terindah yang sudah saya siapkan terhadap dirimu. Jehot marsigatuk tutuhatai jalaunang marsigatung tudirita sadiri. Nah parpudia mang dohot tamuinang, mari kita belajar hidup sederhana. Dan kemudian jangan ciptakan dirimu menjadi pribadi yang eksklusif. Tapi jadilah seorang Kristen yang inklusif. Sebagaimana Kristus adalah eksklusif, tapi dia mau menjadi pribadi yang inklusif supaya engkau eksklusif dan dia menjadi inklusif. Asabadiaho imana gabelea. Amang dohot tamuinang ima naikon tagolom marhite Natal na parjoloon di jamita nauli naboi pinaadar pinasahat tuhamu saluhutna.
Laos kesempatan madison dihamuaka yanakon ni ruas ni huriaon na di bagason noaeng na di gedung serbaguna dohot na di gedung sekolah minggu tangyang nami matu hamu amang dohot tamu inang naboy hamu romulak di bagasa partikianon marsihol sihol dinalaho mangibati dohot pasob busihol nang tuakan atoras dison poda nami na parjolo baik kamu na dumenggan tunatoras munai di Cambangulu na baduahon sadaha musudea kapoparan ni natua-tuai marsiadu di nalau patupahon na denggan marsiajuan marsitupahan di nalaho pahebang ngulu asalam denggan nangaka padaraman molomate na tua-tuai holasada namora bodo tuhap-tuhap tunasadai molopitu hamu geleng ni na tua-tuai tolu na mamora nunga adong dong kamu martukar pikiran dungin apa toluhon leo kamu pos ni roha tuak ka inong muna dohot among munai na denggan ngulumu diluat parserahani na parpudi amang dohot tamu inang tangyang nami ma sudeha mi ruas ni huriaon noaeng akkana jinupangam muna dison anggiat lam maduma hamu amang denggan ngolumu gabe sisukunon ni halak kamu diaka pangaratuan munai halai hotma patutoru hamu dirimu jala manotong ma pangasakot Tuhani salam gadda diho pasu-pasu si pasahatonna tuho diudut ni perdalanan ni ngulum selamat hari Natal madihita saluhna amen martangyang mahita Mauliate madiho ale de bata amanami di jamita nauli naung pinasahat mitu hami di bagasan partikian minggu sadarion. Godang parsiajara Tuhan na boy huputihi hami sian pardalanan ni keluarga naung pinilit mi nagabe ojahan ni hatutubu ni si paluai di hami. Keluarga Yusuf bersama dengan Maria. Ngatung matsai godang satikosna siadopan di nasida nama ben nasida tergogot alai naikon udutan di nasida dope hina saut ni sakap mi mardalan sahat rodi tuna opat tu pituari tu Betlehem inganan naung tinodom inganan hasosorang ni si paluai ale Jehovah de bata amanami si anak kanaung tinariat sommi hajari mahami makkanguluhoni asa totok kami membuka akses untuk orang-orang yang patut kami perhatikan, orang-orang yang patut kami pedulikan, orang-orang yang patut kami bantu. Sekalipun Tuhan kami tahu memberikan berkat lebih bagi diri kami masing-masing. Palawas sami Tuhan patutoru diri nami mangasakon ho di tonga-tonga ni perdalanan ni ngulu nami edak sakap nami alai sakap mulu saluhutna na boy saut kami hanya mampu merancang tetapi Engkau Allah adalah pribadi yang mampu memancang segala sesuatu yang kami rencanakan dalam kehidupan kami alani Tuhan palawas mahami makka nguluhoni molate didenggan di basam boy hami pungu ruas ni huriam di Joromon di bagasan partikianon tarlumobi dia kalas ni rohan ya ka keluarga lepas keluarga boy pajupang dohot aka keluarga ianakon poparan naros anak kaluat parserahani ale Jehovah de bata amanami kesempatan mau dinasida dinalaho paporhoton hasadaon dinalaho meniti menata kehidupan kekeluargaan yang lebih baik tu partikian nanengro pakai manasida dinalau pasauton akka sakap nauli karya yang terbesar yang boleh Tuhan berlakukan di dalam keberlangsungan keluarga masing-masing
Atong muliate Tuhan dihatam di bagasan partikianon tangihon mahami. Di tangiang elek soban na upasatami tuho di bagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari demahita hugut papunguhon pelean na paduahon suak songoninang tupak tu resot.
Tatangiakon ma peleat taon tuadopan di debata martangiang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Kodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Kupasahat kami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Sejalo mai gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti asa huparhasea kami pelianon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni si lehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale Tuhan debata na totong na somar mula na somar patsohotan. Hupuji hami maho ala saud sudetahim naung sinakapmu. Adorang so marojahat dope hasianganon. Dang tarabat sibolis sakapmu. Dang sudat tahim na badiay di bahid dosa nami. Ala ni holong ni roham na balga naso hadoduani. Di bahini mauliate marohanami tuho. Ala naung saut sakapmu, ima parsurum di anakmu gabe si palua, jala si pangolu di hami. Asa malua hami siat dosa hamatean dohot sian uhum, jala matsohot hami mangulahot dosa, ope, saya si maroham di hami. Togihon mahami tu anakmu, saya bahen mahami gabe si luam tu ibana, asa upani halo jaonmu hami, ala na tinaon na naberniti, dohot hangalutan humokopami, asa ibana na puna hami jalahami na puna ibana, say sungguli mahuriam sadarion. Asa diingot habal gaommu dohot haroro di anakmu gabe jolma. Lapanguluhok kami pardosa, say sungguli maakka parhalado ni huriam. Mamaritahon barita nauli itu saluhut halak, naung patar hasangapommu, jala naung jupang dame dohot hasonangan, say lehon mapitu nau kaptu halak naso tumadaho. Dohot tu parogamo na asing, asarona sida manguloy Tuhan nami, Yesus Kristus. Say rajay masaluhut panggonggomi, dohotak kasuruan na, asa diboto na sida naung dileho ko raja, jala Tuhan na sumurungiro di saleleng nileleng na, say lehon gogo tuak na di bagasan pangujunan, apuli akan na marsak jala palua akan na targogot, say tatap jala odingi akan na pinaburu-buru ni halak ala ni guarmu, say dongani jala paso-paso hami sude, akan na magodang rodi danak, di bagasan guarni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Aleama nami na di Banua Gijang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matu hami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami, una kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho.
jala asi marohana midaho, didopakkon Tuhan debata mabohina tuho, jala di pasaor honma damena tutodim. Selamat Hari Natal madihita salahutna. Marsi jalanga mahita samahita mang dohotamuinang. Manguruti dope ulauta dinalaho patupahon ulaun nabadia. Pinangidoma tuhita saluhutna kanarade dinalaho madohoti ulaun nabadia. Tading ma dibagas joroon. Akanong maluas yan pakakungion. Kami mohon maaf kepada jemaat yang masih menjalani hukum siasat gereja, tidak diperkenankan untuk mengikuti perjamuan kudus ini.